Disegerakan ujar Nabi ngapa tiga? Batubat, nah, batubat pula, mambayar hutang, lawan mangawinakan anak tu dicepatakan, jangan dilambatakan. Para-para wali kekasih Allah. Jadi manyambung sini bulang-bulang, para-para wali, orang tu dikasih Allah. Jadi orang wali tu siapa? Orang nang paibadah. Bila orang paibadah kekasih Allah, itu ngarannya aulia, orang nang dikasih Allah. Para wali kekasih Allah dilinapkan, diselinapkan di tengah-tengah para manusia agar jangan suka menghina seseorang pun. Jadi orang para wali itu ada diselinapnya pula, ada di kumpulan para manusia. Jadi pian jangan sampai menghinakan. Pamanya pula kebanyakannya di dunia ini nah, orang miskin tu dihinakan. Jangan jua, mungkin di situ ada kebesaran Allah. Artinya Allah mandiki orang tu aulia di miskinannya situ. Orang kaya pang, Bu, jangan dimuliakan banar jua. Siapa tahu itu adalah murka Allah, kada tahu jua kita. Cuma sama haja pula kita, orang kaya kita muliakan, orang miskin itu muliakan, itu orang nang ahli sunnah wal jamaah, kada pandang kaya miskinnya. Nang penting bila orang Islam, baiman, baibadah mau, itu pian muliakan. Artinya di situ banyak kelebihan daripada Allah. Para wali kekasih Allah disinapkan di tengah-tengah para manusia agar jangan suka menghina seorang pun, tetapi justru memohon berkah doa daripada sekalian manusia. Di siapa aja pula, bila orang mau beribadah, siapa aja, Bu, bila orang mau beribadah, itu termasuk orang tu bauntung. Sudah bukan apa mati bauntung, termasuk orang nang dipilih oleh Allah. Para wali kekasih Allah diselinapkan di tengah-tengah para manusia agar jangan suka menghina seseorang pun, tetapi justru memohonkan berkah doa daripada sekalian manusia. Jadi kepada kita pula, siapa haja orang manduakan, kita aminakan. Nya doa tu senjata bagi orang nang beriman. Jadi apabila pian sudah berdoa, orang tu beruntung sudah diaminakan. Ngapa arti amin, Bu? Amin. Artinya, ya Allah, perkenankan. Kabulakan, ya Allah. Artinya, nyata minta kabulakan lawan nya Allah. Manusia pula kada memberi bakas kecuali Allah nang mengabulakan. Dengan harapan dapat menapati pada para walinya. Maka tidak benar menghinakan seorang-seorang walaupun tempatnya orang-orang remeh. Jadi apabila pula orang tu remeh pangrasa kita, kada boleh jua dihinakan, karena siapa tahu adalah orang tu daripada aulia-aulia Allah. Umpamanya orang tu, Bu, pina bungul pintar, tu jangan dihinakan. Mungkin di situ ada Allah mandaki walinya. Arti wali itu pula ya kekasih Allah, orang tu dikasih Allah, cuma orangnya pina bebungul pintar. Makanya pula bila orang tu kurang-kurang sapaparapat, tangah on, setengah kilo, itu dosanya takurang jua. Nang badosa tu nang mayakan pula orang tu pina pintar banar. Nah, pandir pina mangalatak. Cuma kebanyakannya pula bila siapa aja manusia, bila laki-laki pina talalu pintar pandir, bilang bisa maanui bini haja. Bini disuruhnya bagawi, surang bagana haja. Umpamanya kalau pintar pandir ngitu, Bu. Karena pulang sambungannya pula ajal kematian. Ajal kematian disisipkan di sepanjang daripada usia. Nah, ini pula ajal kematian ini ada sisipnya, arti sisipnya kena di sepanjang manusia. Manusia ini beratan pula kadada kada mati, pasti mati. Jadi, apabila kita tahu manusia ini pacangan mati, kita apa tadi nang tiga tadi? Disuruh becapat-capat batubat. Karena ajal kematian disisipkan di sepanjang usia. Nya ada kalau urang kadang-kadang ujar urang si anu tu panjang umur dunia. Padahal bila urang sudah mati umurnya ja habis. Han, bo. Panjang ja umur si anu dunia, tapi padahal kenapa mati? Berarti umurnya habis. Berarti hakikatnya pula urang mati tu umurnya habis, bukan panjang umur. Arti panjang umur dunia panjang, 70 umpamanya. Sakalinya si anu ja meninggal, kenapa jar urang umurnya ja habis. Berarti umur kita ni pula kada bepanjang, behabis. Behabis saban hari, sambil dihabisakan habis, habis, habis. Kita ni umur kira-kira tinggal berapa kah, Bo? Musia tu tinggal sabulanannya lagi. Nah, panjangnya berarti umur sabulan ngitu pulang. Ajal kematian disisipkan, artinya diselisipakan sepanjang usia, maka handaklah setiap detik jantung selalu digunakan menghimpunkan bekal untuk mati dengan cara beribadah. Jadi aku ja amun nang kada sembahyang, kada tapi kawa beribadah kaya pada bulan itu caranya ya tapakur. Tapakur tu pin duduk di lawang haja mamikirakan langit, mamikirakan bumi, mamikirakan manusia itu boleh bukan menyambat tapi maingatakan uma bagusnya si anu Allah menciptakan dapat pahala. Nang kita jadi dosanya tu pula menghina. Nah, bila kita menghina, itu gugurnya taka dosa. Makanya siapa aja, Bu, orangnya bungul kah, bungul pintar kah, pula jangan dihinakan. Di situ mungkin ada Allah mandaki orang tu dikasihinya. Makanya kita ni ada dua, Bu. Bila Allah pula mahabisakan kada memberi rejeki atau kada sayang, kada memberikan rejeki kepada kita, habis rejeki kita, dimatiakannya. Bila Allah pulang pula mahidupakan, diberinya rejeki. Bila kada diberi Allah lagi, ya dimatiakannya. Nanti termasuk dimatiakannya. Dan lagi karena ajal kematian disisipkan sepanjang usia, handaklah setiap detik jantung selalu digunakan menghimpunkan bekal untuk ibadah dengan cara beribadah, karena siapa-siapa tahu kematian datang dengan tiba, siapa tahu kena kematian datang dengan tiba-tiba. Ada kalau kisah sejarah, Bu, Nabi Yakub mula didatangi para malakal maut. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Siapa di luar?" "Aku," jar bula, "malakal maut." Nabi Yakub bula manggatar. Masuknya Nabi Yakub, "Handak ngapa?" "Aku ja handak bailang." "Syukur am," jar Nabi Yakub bula, padahal manggatar sudah buat. Cakanya handak mencabut roh, habisan bula paharatan nyapa. Makanya di sini ya tadi nang datang tu kita kada tahu. Ya, malakal maut itu datang bakakajutan. Kenapa? Karena mana berarti Allah menyuruh si anu bin si anu sudah habis daripada umur. Karena siapa tahu kematian itu akan datang tiba-tiba. Nah, akan datang daripada tiba-tiba. Tentang daripada ibadah bula, sembahyang wusta ialah sembahyang yang paling utama, istimewa, ia disembunyikan Allah di dalam sekalian sembahyang, agar setiap orang yang memperhatikan untuk melakukan sembahyang kesempurnaan dan lagi menginginkan dengan harapan menapati pada sembahyang daripada wusta. Rahasia-rahasia yang lain pulang didapat daripada disebutkan di sini. Bunga apa rahasianya? Nang pertama dulu, Asmaul Azim. Disinapkan, jadi Asmaul Husna atau Asmaullah, Asma Allah diselinapkan di sekalian nama Allah, agar orang yang bersungguh-sungguh dalam berdoa dengan menyebut sekalian nama-nama Allah. Kayak bismillah, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Terus kebanyakannya bila orang berdoa pasti membaca bismillah. Maka bulang-bulang setiap pekerjaan bila kada membaca bismillah kurang berkat. Bukan kada berberkat, kada, kurang berkat. Arti beberkat nang kaya ngapang ji? Arti berkat ngitu bula bila pian makan kawa baibadah berarti beberkat. Ada ini ngapa makan bahira bajalan-jalan itu kada beberkat makanan tadi. Makanya kita berdoa rezeki kita baberkat, sekira bila pian tukarakan ka tapih, sakalinya tapihnya kawa dibawa sembahyang. Ditukarakan ka baju, bajunya kawa sembahyang. Ading ini kapan? Ka tapih baramian. Ka baju, baju ngitu ngarannya duitnya kada baberkat. Maksud baberkat kawa maamalakan agama. Nah, itu nang baberkat ngarannya, Bu. Si anu ja kam hartanya baberkat dikit ja kuli, cuma cukup, cukupnya urang untuk baibadah. Nang kedua, sangat mustajab. Dua tadi, Bu. Dirahasiakan di dalam hari Jumat. Jadi urang berdoa hari Jumat itu dirahasiakan di dalam hari Jumat. Jadi bagus pula pian berdoa malam Jumat, siang Jumat itu dirahasiakan. Agar orang yang sungguh-sungguh berdoa, beribadah sepanjang daripada hari. Amun Allah pula, padahal kan hari Jumat aja nang bagus. Kina orang tetunggal hari Jumat aja, cuma disambunyiakan. Sakira berdoa itu saban hari. Ipin ngapa duitnya bila imbah sembahyang kebanyakannya manusia berdoa. Ipin ngapa bagus doa? Doa tu bula babarang haja. Maksudnya walaupun bahasa kita. Kalau pang bahasa Arab aja ja, amun pian kada tapi hafal baik bahasa kita. Caput cuma imbangi lawan salawat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ngitu ngarannya salawat. Lalu ngapa doa bahasa kita? Ya Allah, mudah-mudahan anakku di kampung urang parajakian, murahan rejeki, sihat badannya, amin ya rabbal alamin. Itu jadi kada apa-apa bula, asal doa jelas. Kenapa jelas? Paham. Mun pian kada nang membaca doa nang bahasa Arab, paham-paham kada, lalu kadang-kadang bula kada mau khusyuk. Ada ngitu khusyuk. Kenapa khusyuk? Mangarti. Maka manusia ini bula bila kita berdoa ngitu mengerti, khusyuk tu paham daripada doa. Nang ketiga pulang bula as-sabi' al-masani artinya. As-sabi' artinya, Bu, disembunyikan di dalam sekalian surah Al-Quran. Nah, itu pulang disembunyikan di dalam surah Al-Quran agar orang penuh minta untuk membaca seluruh isi Al-Quran. Amun bula dipadahakan, ari Jumat haja nang bagus bebacaan, kina urang ari Jumat haja tunggal. Ini ngapa direnayakan pada nang paling bagus ngitu ari Jumat tadi, Bu. Kenapa? Karena mana Jumat ngitu penghulu segala ari. Bahasa kita bula ari raya sakali saminggu ya ari Jumat. Makanya Jumat tu bila urang berbuat maksiat, dosanya ganal jua. Bila berbuat kebaikan, pahalanya ganal jua. Bahkan Jumat itu bila mati malam Jumat dan siangnya, urang tu disebut mati syahid. Kubur kada menjepit, nungkar nangkir kada mananya, guring kaya urang guring pangantin. Itu keuntungan. Dan lagi disembunyikan di dalam sekalian surah Al-Quran agar orang penuh minta untuk membaca seluruh isi Al-Quran. Semua itu dengan harapan agar menapati padahal rahasia ayat-ayat Al-Quran oleh Allah tersebut. Artinya banyak khasiat daripada surah Al-Quran. Ayat kursi aja, Bu, bila kahantuan kebanyakannya, Bu, nang bagus ayat kursi itu dibacakan 11 kali. Dikinumakan, mudah-mudahan nang kahantuan itu bula bukaannya itu ayat kursi ini di mana aja urang tahu, Bu, mengusir para jin, mengusir para iblis, mengusir-ngusir nang para nang kada bagus. Dan menyambung pulang bula berkata Usman pulang, ujar Usman berkata, orang mukmin itu sesungguhnya menghadapi ada enam macam ketakutan. Ketakutan. Jadi orang mukmin, orang Islam tu ada sesungguhnya ada enam daripada macam ketakutan. Nang pertama, ketakutan lawan Allah. Pertama, ada jua nang berani. Amun takutan, lalu ngapa? Mengerjakan perintah. Tapi bila berani, bahasanya lalu inya kada mengerjakan. Urang nang kada mengerjakan tu pada bula takutan jua. Cuma dianggapnya asa kada ngapa-ngapa. Sama mati dintu jua dianggapnya parasa asa lambat. Tapi bila pian mati, Bu, oh, lambat lagi. Kira setahun udah ada harapan gagah. Pang, kada merasa kalau, padahal kada tahu mungkin besok lusa 2 hari 3 hari kada tahu umur tu pacangan habis, kada tahu. Lalu kepada kita di sini takutannya dulu nang pertama lawan Allah, jangan lawan manusia. Nang kedua, sesungguhnya menghadapi enam ketakutan. Nang pertama ketakutan lawan Allah. Nang kedua, jangan-jangan direnggut daripada direnggut imannya. Nah, maka bila iman tu kadada, iya nang matinya orang kada beiman. Pernah bula sejaman dulu, nah, ada kisah, Bu, orang meninggal kada beiman. Orang tu bula disuruh mengucap dua kalimah syahadat, la ilaha illallah, kada kawa. Kada kawa mengucap. Nya makanya pula bila urang tu mati kada beiman, ya nang jurang kupur, neraka, neraka am itu gurnya. Tapi bila pian sempat mengucap la ilaha illallah, nah, bukan insya Allah bula pacangan masuk surga asal diyakini lawan percaya. Makanya kita di dunia ini dua aja bula, Islam lawan beiman. Itu urang tu pacangan ke surga aja tuh. Walaupun dosanya menggunung melaut, asal mau Islam lawan beiman, itu gugurnya tak ke surga aja. Nang kedua ketakutanan, jangan-jangan direnggut iman kita ini. Jangan-jangan kena ati direnggut itu pacangan dicabut. Pacangan dicabut. Nang ketiga, ketakutan kepada para malaikat penjaga, jangan-jangan dicatat-catat hal-hal yang dapat kejelikan kelak di hari daripada hari kiamat. Nah, ini yang pertama tadi bula, sesungguhnya menghadapi enam ketakutan kita ini. Pertama, ketakutan kepada Allah, jangan-jangan direnggut iman. Nang kedua, ketakutan kepada para malaikat, menjaga jangan-jangan dicatat hal-hal yang dapat kejelikan di dalam hari kiamat. Nang ketiga, ketakutan kepada syaitan, jangan-jangan membatalkan amal perbuatannya. Arti membatalkan ya tadi, Bo. Urang bula disuruh bejikir kada kawa. Sakali besuara kawa, aku ja berlepas daripada Islam. Lalu bingung urang, Bo. Sudah dimandi, dikafani, ditanam, lalu nang syekh tadi betakun, ujar syekh, "Wahai bini perempuan, kenapa nang dijikirakan laki kam kada kawa, sudah besuara kawa berlepas daripada iman?" Ujar nang bini, "Bu, lawan urang baikan haja. Guntung ruyung umpat jua, cuma sabuting lakiku tu kenapa mati kada beiman? Inya katuju minum minuman keras." Nah, akibatnya, Bu. Jadi akibat urang minuman keras bula mengakibatkan bisa meninggalnya kina kada beiman. Lalu ngapa kembalinya kita? Sudah tahu kaya itu, kita batubat, jangan lagi diulang-ulang. Dikarasi ai bula kaya kita ini panjalan kalo, Bo. Maksiat gugurnya dikurangi panjalan. Dulu kada tapi baibadah, dikurangi bula, paibadah diubah-ubah. Sakira kita pacangan maninggal pang barataan. Bila kita tahu pacangan maninggal barataan, kita ubah diri kita. Sakira dipandang Allah dalam keadaan bagus. Nang kaampat pulang, urang bula manghadapi ketakutan nang kaampat ngapa? Takut kepada para malaikat, para malakal maut, jangan-jangan merenggut nyawaku. Demikian tiba-tiba di saat sedang aku lingah. Di pian lingah tu ngapa? Amun kaya pian bula dicabut nyawa, paratan ini itu kada lingah ngarannya, paratan mandangarakan kabaikan. Tapi amun paratan kita ka pasar, umpamanya jalan-jalan, malihat maksiat, pandir nang kada karuan, nah itu dicabut nyawanya, disebut baparatan lingah. Lingah lawan Allah. Maka bila urang lingah lawan Allah, ngapa, Bu? Iya tadi akibatnya ketakutan. Takut inya kalau pina pacangan lingah lawan Allah, langsung dicabut. Nang kalima pulang pula ketakutan kepada dunia, jangan-jangan membuat tertipu di dalam lengah daripada akhirat. Maka dasar bujur pula dunia ini dasar manipu kita. Manipu ngapa? Kebanyakannya kita tertipu. Umpamanya bula Kaya juhur, menyiangi wak pian sampai ka asar kaina, itu ngarannya manipu. Aturnya mun kita paham, kita baampih satumat dulu. Kaya apa kah caranya? Sekira kawa sambahyang kaina, mun sudah juhur urang bang asar, waktunya habis. Walaupun pian mangkadai jua tetap badusa, itu yang disebut malalaiakan daripada waktu. Nah, pang jar pian manyiangi waktu, ngitu kada darurat kahandak kita. Kahandak kita bukan apa, kita salahakan diri saurang lantaran lingah. Sebenarnya bulan manusia ini kada ada, kada aurnya aur tarus. Kaya ini nah pian batatapas, bamasak, bajuhur aku guring jar pian. Baasar pang, mun baasar aku handak bamasak. Nah, bamagrib aku handak barabah-rabah satumat. Baisa pang, baisa aku guringan sudah ikam. Nah, habis kalo waktu. Artinya waktu ni bisa habis, bisa bilanya kita kada mamainakan, kita jua mangalang-alanginya. Umpamanya jar pian imbah magrib, nah itu waktu lapang untuk baibadah sampai ka isya. Imbah isya waktu guring. Nah, ngitu bulan. Artinya di pang, ada bisukan pang itu waktu bekerja. Kadang-kadang bila kita ada pekerjaan, sakira waktu tu jangan tapukang-pukang. Nya bila tapukang-pukang pian umur habis kada kakaruan. Artinya tapukang-pukang lah umurnya tadi, kada kawa maamalakan agama. Pada maamalakan agama ni bulah hukumnya wajib. Bila kada maamalakan gugurnya taka dusa. Seperti ngapa? Sembahyang lima waktu tu pasti sudah. Bulan Ramadan tu kada kawa dihilang-hilangakan, itu mulai di zaman Nabi. Tapi bila pian mahilangakan, ngitu ngarannya kahandak daripada tertipu oleh dunia, godaan daripada iblis. Nang kaanam pulang bulan, ketakutan tadi menghadapi enam ketakutan, nang kaanam nang terakhir, takutan kepada keluarga serumah dan pada pemilik, jangan-jangan membuat sibuk, lingah daripada mengingat Allah. Dasar bujur bulan, umpamanya kaya anak tu keluarga kita, itu bisa pian lingah lantaran manggaduh anak lupa lawan Allah, lantaran harta lupa lawan Allah, lantaran kesibukan lupa daripada, ngitu nang kerugian. Sehubungan dengan takutan kepada Allah, jangan-jangan direnggut imannya, daripada diriwayatkan bahwa Ibnu Mas'ud berdoa sebagai berikut, ujar Ibnu Mas'ud, "Allahumma inni as'aluka imanan la yajid, la yartaddu, wa na'iman la yanfadu, wa qurrata a'yun la tanqati'u, wa murafaqata li nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi a'la janabil khuldi." Artinya, wahai Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu iman yang tidak kembali murtad. Arti iman kembali kada mau murtad, iman kita tetap sampai ke mati. Umpamanya bulan kaya pian, la ilaha illallah, langsung meninggal. Bawudu naik ke rumah kalinya rabah, langsung meninggal. Itu ngarannya mati baiman, mati nang baik-baik. Makanya ujar sini bulan, ujar Ibnu Mas'ud, wahai Allah, sungguh aku mohon kepadamu iman yang tetap tidak kembali murtad, kenikmatan yang tidak habis-habis, karasapan mata hati yang tidak berakhir, dan menemani nabimu Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam surga yang tertinggi, kekal abadi selama-lamanya. Nah, ngitu bulan, ngitu doa daripada Ibnu Mas'ud. Ujar Ibnu Mas'ud berdoa, wahai Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu iman yang tidak kembali murtad, kenikmatan yang tidak habis-habis, karasapan mata hati tidak diakhiri, menemani nabimu sallallahu alaihi wasallam di dalam surga yang tertinggi, kekal abadi selama-lamanya. Tentang terbukanya daripada keaiban kelak di hari kiamat, Nabi bersabda, ujar Rasulullah, sebagai berikut, fuduhud dunya ahwanu min fuduhil akhirah. Artinya, ujar Rasulullah, Terbukanya keaiban di dunia itu lebih ringan daripada terbukanya kelak di alam akhirat. Artinya terbuka keaiban ngapa, Bu? Kesupanan kita diungkai urang, tabuka kalo. Cuma sini lebih ringan daripada kayanya di akhirat nang tabukanya. Pada urang maungkai kasupanan kita ngitu, bula jadi apa, dusa pian pacangan habis. Cuma supan pang, cuma habis. Bujur, walaupun bujur tetap badusa. Bila kada bujur, gugurnya tatap fitnah. Nah, bila kada bujur, Bu, bila kada bujur fitnah, bila bujur tetap badusa. Apalagi kada bujur. Makanya mula bila kita sudah bulik daripada kita nuntut ilmu, kita jangan bagaduh urang lagi. Urang bakarudung kah kada kah, apa sembahyang, itu urusan urang. Kita menyelamatkan, lain pula kita waktu pambacaan. Nah, kita kuyai kebaikan, kejahatan dikuyai, sakira jangan manggawi kejahatan, sakira maamalakan nang kabaikan. Amun sudah luar daripada pambacaan, ngitu bula kita jangan umpat lagi. Kenapa? Di luar daripada jalur. Maukah pian bapandir tasawuf di tangah kartak? Lawar handap pula. Bayang kada, han, itu pula masalah. Jadi kita bila bapandir hukum, naik ka rumah bagamatan, belajaran, sakira hukum-hukum Allah ngitu dapat. Nah, itulah bula hukum-hukum Allah, mudah-mudahan, Bu, berkat pian menuntut ilmu, apa nang dihajat pian, apa nang dipinta-pinta pian, apa nang dicita-cita pian, mudah-mudahan diijabah oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Karim, ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami, dosa ibu bapa kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.